Mersi prezans bann kamarad lapres e tou bann fami de kat viktim derer zidisier ki prezan isi dan nou konferans de pres. Kouma zot tou kone, finn gagn kominike zordi depi prezidan, e prezidan, kan finn ekrir sa kominike la, li dir koumsa ki ena tou bann pwin de sibstans ki finn konsidere. All the points of substance. Me selman, li malere ki bann institision finn pran osi letan pou vinn dir ki ti ena bann pwin de sibstans ki dan rapor wrongfully convicted ki ti pibliye e ti prezante dan sinpoziom a Gymkhana. Li paret ki bann institision, depi ler, pa ankor koumans viv avek larealite lor terin, bann institision pa ankor koumans viv avek larealite ki ena kat dimoun inosan depi 14 bann ane dan prizon. E ki sa kat dimoun inosan la bizin get zot kes kouma enn de bann priorite de priorite de nou bann institision, ki li biro prezidan, ki li Komision Pouvwar de Gras, ki li biro Premie Minis e ki li biro Attorney General. Li malere ki malgre ki zot finn trouve ki ena substance, rapor pa finn rekomande ki pending an inquiry ouswa pending rekour ki nou pou pran, larg sa kat dimoun inosan la. Si zot inn trouve ena sibstans, savedir bann dimoun ki finn konsider le rapor inn conclude ki zot inosan. Se akoz sa ki zot dir ena substance. Parski dan enn ka kriminel, ou bizin prouve beyond reasonable doubt. E la, bann dimoun dan Komision Pouvwar de Gras, kan finn get sa rapor la, kan zot inn trouve ena sibstans, seki zot inn fer, zot finn dealt, kouma an angle nou dir, zot finn dealt a blow a sa conviction la. Ena doubt dan sa conviction la. E di moman ki ena doubt, bizin large, ti bizin large toutswit. E apre, ava gete ki komision pou fer, ki inquiry pou fer, ki seksion 21 pou fer, ki seksion 75 pou fer, ou kwa ke se swa, ouswa nou al get Criminal Appeal Amendment Act. Nou kone, ou kone. E ou kone, nou kone. Ki si nou al fer lapel, ena prosedir, pou pran letan. Me konbien letan pou atann? 14 bann ane inn atann. Ankor konbien letan pou atann? Si nou demann komision danket la, nou pe demande, depi komansman nou pe demande, pa finn gagn okenn response. La pou bizin ankor atann pou komision danket, si pou institie, si pou reouver lanket, la osi nou bizin atann. Me malgre ki inn trouv sibstans dan rapor la, pou ankor gard zot andan mem, rann enn servis. Mo pe fer enn lapel a lapopilasion morisienn. Nou pa pe dir ou desann lor lari, nou pa pe dir ou fer dezord. Ena enn inzistis pe arive depi ase lontan, e la li pe pran enn dimansion grav. Nou pe demann lapopilasion soutenir nou konba, soutenir sa kat dimoun inosan ki dan prizon la, e demande de pli vit posib, larg zot, Apre, ava gete ki komision ena pou fer, ouswa ki bann birokrat pou asize pou fer, parski nepli kapav kontigne koumsa. E mo fer enn lapel avek le prezidan. Seksion 28 de nou konstitision donn le prezidan de Lil Moris pouvwar pou uphold the law and uphold the constitution. E la, drwa konstitisionel, drwa individi de nou pei an ze. Toulezour pe viol zot drwa konstitisionel, sak segonn, sak minit, sak lertan, kan pe gard zot dan prizon koumsa. E nou pe fer enn lapel avek le prezidan ki zordi mem, kouma li tann seki mo pe dir zordi, li pran desizion, li advise kot li ena pou advise, pou uphold the law and the constitution e fer larg sa kat dimoun la, pending ninport ki inquiry, ouswa ninport ki lapel, ouswa ninport ki review pou ena, parski apartir de la, Rama e lekip ki la, nou pou bizin koumans pans bann stratezi e koumans degaz bann stratezi pou ki kikenn tann nou. E mo andos tou seki mo kamarad Rama finn dir taler la, e tou seki mo kamarad Sanjeev inn dir, ki nou pa kapav anmemtan ki ena enn rapor koumsa, asize nek atann. Konbien tan ankor pou atann? Seksion 21. Pena okenn correlation avek seksion 75 de nou konstitision. Ki correlation ena? Konbien tan pou pran tou sa kantite letan la pou desifre? Li sinp e li kler. Rapor la finn fini inosant zot. Dimoun ki inn etidie rapor la pou fer enn rekomandasion kot prezidan finn fini trouve ena sibstans. E mo pe fer enn lapel a bann institision. Larg sa kat dimoun la pli vit ki kapav, parski pa pou kapav kontigne, pa pou kapav apel Moris enn pei demokratik kan nou konstitision, so, kouma ouver premie paz, premie seksion dir, "Mauritius is a sovereign democratic state." Si vremem nou dign sa seksion 1 la, be tou bann institision, sirtou le prezidan, sirtou le premie minis, sirtou Attorney General, bizin azir pli vit ki kapav, zordi mem, kouma zot tann sa kominike la. Mersi bann kamarad.